Anwa ara yafen tameṭṭut taɛerḍit? Azal-is yugar tiɛeqqcin ɣlayen, argaz-is yettkel fell-as, rrezq ur yettxaṣṣa ara. Ddunit-is merra txeddem lxir mačči d ccer, tettdebbir-d taḍuṭ akked lfina, txeddem ayen akk bɣan ifassen-is. Tecba lbaburat n ttjara, tettawi-d aɣrum-is si lebɛid. Tettenkar-d uqbel ad yali wass, tettheggi lqut i wat wexxam-is, tferreq ccɣel i tqeddacin-is. Tɛezzem ɣef yiger tuɣ-it, s wayen i d-ssasen ifassen-is teẓẓa taferrant. Tbegges ɣef yiman-is, tettxemmil i yiɣallen-is. Tettwali belli yella nnfeɛ deg wayen i txeddem, taftilt-is ur txessi ara iḍ kamel. Ifassen-is teṭṭfen taruka, iḍudan-is ttelmen ɣef yiẓdi. Tettɛawan ameɣbun, treffed igellil. Deg udfel ur tettagad ara ɣef at wexxam-is, tessels-iten akk s llebsa yeḥman. Txeddem ixellalen, llebsa-s d lfina akked lkettan azeggaɣ. Argaz-is yesɛa leqder di tejmaɛt, mi ara yeqqim d imeqqranen n tmurt. Txeddem tiqendyar teznuzu-tent, teznuzu tibagusin i umetjar. Tesbur ccan akked lḥerma, ur tettagad ara ussan i d-iteddun. Thedder s lekyasa, tnehhu s yiles uḥdiq. Tettbeddad ɣef wayen akk yeɛnan axxam-is, ur tettett ara aɣrum n leɛdez. Mi d-kkren warraw-is ad tt-barken, argaz-is ad tt-icekker yeqqar: "Aṭas n tɛerḍiyin i yellan, lameɛna kemmini tekkiḍ-d akk nnig-sent." Sser yettɣurru, zzin yettɛeddi, tameṭṭut yettagaden Ameɣlal, d nettat ara yettwacekkren. Err-as lxir ɣef wayen i txeddem, d ccɣel-is ara tt-icekkren di tejmaɛt.